damini di bata na sumurung sian salu na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di tangion di batado juju ni na porsea hamu akama nginang na posubulong ng akadadana ruas ni huria ni Kristus hinaholongan di Sardo Indonesia. Dihita akan na porsea di ulau ni di bata di ngoluta hajol mau nunga tibu takas taha porseai na asido rohani di bata di na jojo tu ibana dang maribar ise na jojoi na sangat manangindang pararta do na so pararta na pistar manangindang parhuaso manang nanirajan partani martano na bidang manang panewa sibula pinang pengusaha na balga nang namekmet situtu dang maribar asini rohani di bata tu na jojo tu ibana ganup dojol mana porsea tu di bata makilala hinarikot ni asini rohani di bata uju mangadupi parukilan naso tarbahetsa mangadupi isa ia sian hadiri na sendiri alai hamu kadongan molo apalapas hadiriota masuk tua ke ruas masyarakat natargoar natumoru di strata sosial diguari data Indonesia orang pinggiran akahalak nama rasing hatauan ningoluna sian nasomal diata Inggris didok kaum difabel jala hitamian di sadainganan dan masyarakat naso marna punahon dalan manang sistem nama nariho dongata jol masih songoni tarmarasing do jojuta tu di bata ruar sian nasaroha do pakilalan ni ala nasongoni do jojo ni dua halak nama pitung di topi dalan haruar sian kota Jericho tu Yesus anak ni si David natar surat di Matius 20 ayat 20 sia saat tutul pelopati jojo nasida dung bortik tu si pareon nang pakilalan nasida marhite suara pat nang pusip-pusip ni natorop si tutu natorop natongon mamolus di jolo nasida do sahala natar berita si pamalum nasa namar sahiti ima Yesus anak ni si David dang taro tapi manangise jauh-jauh si songoni nang ora-ora ni natorop si tutu natorop inama di duasa kesempatan nauli sian naumuli ala dia tu si tuhatta Yesus hido pakilalan nasida nasongoni ubahen na dung mangulo ni bana di jauh jala ditakasi bana pangiron nasidai pamatang parbagasan ni Yesus pe gabi targucang ma meret tu marasing roha marado pun nasida jala songon dia dokter mangula di jama tuata Yesus ma mata nasida mi gormar nida ma satok ini dang diaturehon Yesus ora-ora ni natoropi pasauton asin rohanai tu duasa na jauh-jauh tu ibana mangido asin rohana dang tarabatan ni manangise be asin rohanai maradopon nasida muna kanungan ganup kita dona bui jala dumingganan manakasi songon dia jojota tu di bata para sirohai saleleng dung tatada ibana mamukasian di bortian ni dainang dung tardidi dung makatidak kaporsiaon jala dungi di dalan-dalan di ngolutta bena maragami jala songon dia alusna tu jojotai sian pakilalan songon pakilalan ni dua nama pitungido jojotai na pola sian roha parbagason gabe jot-jot do manang pinomat dung do tai daibana mangasihi ta manang balik sa aladang sa do pehita tu jauh-jauh nasoni gabe dang dung taida
jala tapak kilalahon nang roh Yesus Kristus mangulon dinganata. Nama johita go asini roha, nama nakasi huhud palumehon pangiduat tai. Gabe dang targucang diri perbagasanna, jala dang meret tu marasini roha maradupok kita. Ditiki pandemi COVID-19 denggado tapatupa pamilang-milangion si songoni. Diurupi todi ni tu hatta maganop hita patupa pamilang-milangon itu juluan nyarion. Asa saat hita Tuhan mubaon nauli tar pasu-pasu. Amin. Matang yang mahita ali dibatasi tulusada mauliati upasat kami di hatam na bedei na menungguli roh nami na asido roham diakka jojo nami tu jolom tardumubi dina mangido asini roham hami urupi mahami marhiti todimi makaposi na tarojar do roham molo rohami jojo tuo songon dua halak nama pitung di topi dalan di Jeriko ina julu na jojo sian nasar rohanami sian pakilalan na hodo pangalulon nami dangadong na asing ujuh adopi hami parukilan ningulu na sotara dopi hami sian diri nami sendiri jolma namurama taparon molo ditatap ho salilingon ali Tuhan na sosongoni hami dina jojo itu ho kebidang ditopot ho hami marhitia kadalanmu naso ha pikiran nami i dang ditakasi ho dia narikot di hami i dang diului ho pangidon nami i jala dang disurdu koko tangami majama pamatang nami namar sahid rohanami nagale membuka dalan nauli di ngulu-ngulu nami do pasidiko nakatahi-tahi najat ni sibolis nanaeng manggugai ngulu nami asi maroham ajuma hagaleon nami i alai molo nunga didaho ali Tuhan na salilingon nunga sitong pajon nami tuho dinahu pangido hami asini rohami gabi disurdu koko tanganmu pamalum hami jala patugu hami gabi tung takas di hami nang pinopar nami asini rohami jalo ma hamalation nami ali Tuhan jala sosoi patugu mahami asa di parnguluan nami di hari-hari naroon tarlumubi di partikian pandemi COVID-19 siaon dinarap dot hami do PHP leleng jalaleng nari COVID-19 siaon asa satia hami jauh-jauh tuho ayasi doroham dina jauh-jauh tuho upasat hami matang yang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.